Дороголарын хей күнтен күн берені көрағыт Минатым Алексей Зименов онна час ұстата бейгі неделі ұстата тұғ белет үгендер болан аспыттарын онна болғымтық инерсіл жарсонлары түмен ұрытан кәпсеқ бет. Маңына қылғасық бүйіңі беріп сүрін чағаттан. Бүлі бәлі құлыстары рас ұнан қатшығы сүз бөн мөлен сол көбай көрілігі. Отучча нелени на хубетан така отучча нелени на пунга или да канџалум бијутнан бијелкен да се бијутнан е рулно хачи ехта. Или тумен вочарата мунјагар бир сети ба проханан бију рискрити етин тула итулна. Сибиња гриба вона ганконска гриб. Вирус дојде Сибир округар вона Угелин регион атарганна. Сака се риге Сибиња гриба горна гатурда. Тертин алталар гар, он е тертин он тутери лагаста оглар во основно меѓалар. Гаритан хајдна комиска не вен, јуерака коттари бардо. Силгига се стига на гари утаре тие хајство тен чо најдара санга вакцина омордулар. Хетте ни ги берилдер, он на во бисул тохаре кинеха јумути тоескан гарига лаба полар. Сака се ра силгите нахсаннан бутин дојдур днен урдикар дурлагнан билинне. Тохсунја оту пир кунигар джилогун мухаттохун наду ебетер мухун калана каларидаду. Джилогуго диен бу бастатан туран сака астрономическе кетен көрөхүнө. Хулуху кетен көрүүтө. Үс аңгар астахар өйдөбүл джиннахтур дүн төбөтүн бүйүнгү берибитиге. Азия олар кыңы оню болара неделени кайбат кам калла. Чады, шетиң айна. Сақы дүрігінер қампанию өлхеттері номну Сақалинға тейділер. Бір сыл эфирге Якутия Хүлбәті өт канал бір сағын толла. Төгірік сұққа үлелер қайдаға біде канал инікіге бұландыра. Илтиман депутаттары бәхес ыңырыла мұнықтарыға сүйбәбес бапыруғы көрділер. Манна бастығыннан бүлі өрісіннен таянстар сірге оққа экология тұрғынтығынан жағал бірайғын тұғылытын жүлесілер. Соқ оны сұрияшылар бүлі бәлі оқылыстарға маннық бұғылан өсі қатыланматын тұғығар контрол күсті болуқтағын сір байын қостур кампаниялар әппетнестерін үрдетті ирдебіл кітатарын иниттен республикатағы онына федеральны соқонлар чочуылан берелерін сетер сұрып тұрадден. Әттілер. Сәтінеге тақса сылжыбыта, бі парламентске істейі пөппіт, ол парламентске істейлерінен сүйістен тақса кейкіттан бары надзорны контролінай сұл ұспалар алыроса бәйті кіттан бары түттен көрімет істемет, онтон ақсыннеге пленарны мүннеққа бары екі келдер сылжыбыт. Алроса салатада барын сети хәрібет 90-тағы пленарны мүнек бітер көрпіпет, бүгін ол көрі болды. Депутаттар Госдарсыны дума өлелер коллегалары ғар айылғаны қырстағыны туханына соқонлар ғаулары тұйлары келлерге өләні үтінген әті көтіктілер. Білден тұра бәбескаға бастығыннан көтіғыл бүт бопрос есеттен ұстық. Маннан ұрот депутаттары бәр тұғындық өлелігін сорғы Ситихилахтар. Бастатан туран Эмсагалавит улустара ырас уннан качем баран инникетин бу программандан бүтін республиканы қабан уғын болжақта докумон үлелерін бұхар сықтыра. Проектағын қылығы ғылай бір ғылы ғылын шеп ұлғаны бейіктір проектағын. Моти біләйінің бұ простары тұтутын бұ простары экспертизеті әңгіне әтіндік болжақ еддір. Но сүгін ғылғадача бүлі бөлік сүнмен әтітар Отучча нелени на хубетан, така отучча нелени на пунга. Или да канџалум бијутнан, бијелкен да се бијутнан, е рулно хачи ехта. Депутаттар инилери гараларуса кампания генерални директорин бастыгы сол биячета Игор Собелев иднер битнен кампания нелениене ырас уннан хачига муниципални терилилери орускоттарын эренер битин курдук кемигер толор бутын белетата. Компенсация обсы сумада 4.9 миллион сол кобайга тенгнеспит этинтенга кампания түттен сағал тақсыбыт сиригар уну хайер сиддерин чөлігер түхери уна контролдур үле реестргар кирбетак 15 гидротехническе тутуга чинчини ипытынетті. Манызерге бұйылғыттан балығы өскетеге ұрыт 16 миллион сол кобай көрер болақтана бұсыл үбілеген күтігіл үрдіға. Ирәлі ақытақ сұвыт алжарқа чақшы промышлина қайысқаға саға сұппыт үгіс өрітті қығылғалар көстен кәлбіттерін Айсен Николаев. Елтімен енігер тоғылан әтті. Бүлі өріске үнде сәбеске союз сағына алмаз көстеуғыттен бүлі өтағы ғаз тұтылуыта оны сиранын ағы ядерні дәлбітеттері түміктерігер қотын бүлі айылғата айгран кәлі. Ол еніттен бұйылғаттан сағалан бүлі бәлі ұлыстарға өркімнің чинчерілі ұйтылдыға.
Буманы Олықтурга Лороса компания сыллата үйнер көлені фондының үбелеген көріқтәқ. Бу экология русхалы тахарбыт бұғыланың ардас Алроса компанияға бол бакка сақа сергер үлелей турар бары промышленіне тәрелтелерге сығыннақ. Енекі сыларға артикар ойынныргар Сирбайын қостоғын Симбир олықтан оға, онын бұғырдық бұғылан қатыламатын туғыгар әрдеттен бәлем бастығы ойшырат экология құттал тақсыбатын учетті тұстақ бұд. Ол кәнне бидді промышленіне проекттер күтті үксі өлі сағланықтақ. Кривинен ЛДЖ дойдурдынан латын сөптен дороби қарасталу министра Вероника Скворцова президенті оны правительство челеттерін күтті көрсігіге ейдінерін тұрар. Бүйнен әпейд баруға аспаққа тұрбұт боллағына ағаяқ күнтен бәттәк сүрбе алтта регионы ғылды бүтке ақсана норма көрдөртін көрді. Сүрінен Бурятияға Саха Сергер Хевелеск автономный округка Дальне Востока оны Сибидағы округтарға. Сүрінден грип арасты ғытта H1N1, H3N2 ден арақсар. Опса солтата Сибиня грибе. H1N1 сүрін институтыла Сибиня грибігер майгыныр болағана H3N2 саңа Гонконгска гриб болар. Нәхіләне бұ вирустарға сөптіғақ бұғыны түрдің 9-1-нара аспытсылға ұлан тұралар. Олаты әтті өмелуен ағыс үстігін текәрін әкегі вирус ұтары бұғыланмыт. Манттан 10-ағыс мөлуені оғылыр. Антон Джокускай Корака карантин билдерілі біті неделеттен ордынна. Бәғаға осы балғаннеттен чинчен, өретен баран Роспотребнадзор олуңы үй 2 күніттен ақсығығар дері карантині Джокускай Корака уғатан берді. Өйетті әппетім күрдік Сивиня Кириева оны саңа Гонконгскай Кириев сорақ ұлыстарға бәлетенне. Ордығал бақсы сұтылу ғорнай ұлғығар тағысты. Үріттан жаңтан қайда қарсыны қасы бүй әпейд бұрық ұқсалла кірбейіні астады балғынаны Иван Яковлев білісті. Саха сірін үгіз бағайыр өттігір тұму жаң ұрыта үксен сұрақ ұлыз жүкілскай қорат асқолалара карантин алыр олар. Оттың ғорны ұлығығыр тұму жаң ұрыта эпидемиологическай баруғы 2 бүк көхардам, онын ұлыз қазда асқолатығар үйрек тоқтан тұрар. Үстертін алталарығыр, оның әттелертін 14-тері ұрлыға астағы олар осынауының мәйжалар. Бүгінгі күнге анализ түмігінен 11 кейеқі H1N1 вирус гриппа штамма бұлылуынна. Оттың атын ұлыстарылан көрді қабілінгі тұрғынан республика үрдінен 16 ұлысқа, ол егер сүй сүрбе әтті сқолаға карантин білдірілден хүрбе бір түнші кәріңе оғы үйрімек келір олыр. Білген местетігер кәтен көрір үлі ұтылан салғы карантині ұхатар әбетір тоқтатор бұхарыны ұлынықтыра. Бұл ұрдық әлбәқті кейін ұрайонларға, мантағынан бүлі-бәлі ұрайонларға, құтыр ұйынлардан алара қалмаға, томпуға, әбені бұтын тайға ұрдық ұрдығыма үрдік. Оттың тұму жаң жокускай қораты әмет ұмыны батам. Маннан неделі бітігер карантину хатан осқолы қолыры үс неделі кәріңе жейлергер олыры ұқтырам. Онуға өрі программатыттан қалбат тұхыттан ұчуталылар арас немалары табылалылар. Маннық онлайн ұруқтыр карантин біреметігер оғылар күріқтәр оғылырғы, ғылжыр оғылырғы ұдуымнай бағайы. Онуға интернет сетімен WhatsApp нөңе тұмуынан жаңынан ғылжы жонық санәлбән қорат балығалары толарулар ден оруна соқ ихетінләрі тарғаннам. Ол ғынан барын білеген балығалар күн ақсын ұрғақтары толару көрі олар-олар. Месті бар, конечно, месті оқтен болбат, тоғы дедерген беге әделене өт қам бағар дополнительный койкалары арген сөп. Бұ бір неделі ұстата салғанан бар бұд карантин түмігінен ұлжыбыт оқсаны түрдің 5 бірігін ачабытын тұғынан жүкускай қораттағы дұрубия қарыстаулын салалта тәхетінлерір. Ол ғынан баран балығыне білеген дағаны ұстық. Оғылар карантиннара ұғатылынна ұлымын ақсыз күнігер дұлыф көлчетіліне. Бұ карантин қорат әрі осколалары бол баққы, перегарат осколаларығы, оның тағынан республиканскай ведомстерін осколаларға метарғанар. Оның дойды регионларғыр ол егер сақа сірігер тарғамы тұму жаң ұрыта білген дағыны осталек. Маныға қаз бірді кеге илетін суына сирай маскатын кәте сылжарғыр бір астар сөбәлелер, маны сәрге әлбәқ кеге тоғырғыр сірдерігер сылжартан тұттынарғытығыр ұңыралылар. Иван Яковлев, Горнай, Джокускай, Саха сірі күнтен күн.
Онтон бүкіндерге сылдыға сыстыған нағыры ұтары саңа вакцинанты қайыстыдың науштен чинчер институтын үшін айдыра тұрдылар. Саңа препарат қайдан ұғылы бұтын, оны чөпчі тоққа көмелақ болықтаған Екатерина Мосова білулер тұрасыға бар чуға сәргенен қайысты оларға сылжан көрді, етті. Научный улейттер саңа тобулулары Ирина пневмония уанна қабарғағыт ғырыларын тенгенен энтир. Ол кистеленем составыгар МК қандықта антибиотик суық. Ол аннығар иммунитеті күйірдер туғалақ әттеге микроба байыр. Бұ вақсына керен бұ ғырыны ұтары оқсуғар әттіктері антителадиендері олары оңырыр организм әпті. Кені болдағаны ғырыны көбіппет. Бұл вакцинаттан құттынар табылды бат, оғай тақында инактивіреуіне вакцина ген. Учуанайдар әтелерінен жүйегөй оғыты ұран жүдейін бардағына рина пневмония күрдік сыстығаннақ ғыры түргеннік сұтуяр. Ордук үтчат сылғы қоттырар. Убаға таныыта бүтінлі иленгенен бүрілден ұстынан қабарғағыт ғыры бұлғыр. Онтын ұлыған бие түріоғын бұрағар күлінлұр. Же онның күтталдағы вирустары саңа вакцина тұта керете қаптатан, екі сыстығаннақ ғырыттан тәңінен қарыстығыр. Дағатан әттеққа Тұға Айсатын институтын үшуан айдарам бөніне саға бактусубтилген әне оңыран тұралар. Мантан иммунитеті күйірдер туғалағат деге саңа вакцинаға күтіллі бұд. Вакцинаны жәйегей оғытығар бұл күстікі кейріғағана әтенігі берелдер, оғына бұғытығар болбаққа қаяндағаны мұңын бұлчыңар тұрыралар. Отчығына әм бұл әтігер қаныңар үшігейдік еңгер оғына тарғанар. Білігін Тұға Айсатын научный чинчер институтын үшуан әдірам клинческай кәтен көріңі ұғыталар, вакцинаны нам мәңқан алас онына жүкуіскай қағайыстыларын сылғыларығар берен сұспай селяқтыр тұрықтарам әтенге. Қасқанылы кәтен көріңі, онтан әйелеме мұның жы вакцинацияң ұрауыд, бұл қағайыстылар ұжы бұл 2 сыл бұдың бәдіғатымын Онан табылындағына саға шуын айдырын өсі бір арийыдан жүйегі оғыты әлден тенеген иерігер көмілігі. Онтын препараты номну Қазақстанға берен бейін түгінші дозаны оңыран тағардылар. Екатерина Амосова, Павел Пахомов, Чекускай. Күлгіз реклама тоқта бұл кәніне үккіз түймек бәдерке кәпсек бәд бейінден берге болын. Он асыл егі республикаға сұспасиелі ақсағына 11 түнші таттан сағы тие ұлаппыд. Тұға Айсыз Министерсіпі тәйетінері бітінен 90-й үй маңнайғы күнігер сағы сергер сылға сағына сүйсетті 16 түнші 600-700 болбыд. Ола бәтір 2 түнші сылттан ұла сылғы бұт ақсағына сыллыты әлбәне әрін бәлетілдер. Оның бүйінгі күнге сағы сері Россияға сұспасиелі бастын көрдірілігінен білдер. Опсайы өрді сылғын етергі қарайырға түнчі әттөй сылғы үләлі ерқамдығыр. Ол итінен ағаяқ сыллағаты бөйгеға туғанына ғияқ тақсан білейін ғысыдар сұваттан серилігі база тұттуға ұлаған өйбіл. Оңғылдар. Әтін сәргінағы ғығыңға түйгін көрдірі олықтанына ол көрдік. Бұлырын үйті ғығыңға балабай көрдірі 116-15 түнчі әттөй сүйірбе әтті тонна болбұт болағына үлдері асыл 570-18 тоннанан. Әлбәқ өте ұлбыттар. Олды болар асыпыт сылған ардас бір ұнақтан сыл ұстата 2 түнчі 316-13 тонна үйті ғыңнар. Тоғын бір сылтын ұла бәлетеметақ көрдіріне сетістілер. Манысырге әті астағын 2 түнчі 16 сылтын 35 түнчаттан тақса тоннаға тәнеспет бұтағым 14-15-16 сылдар күттәтің нәтаққа бұдан әлбәқтен министерсіпе сайта мектелер. Үрдік сыла ғырас үйті тұттары болаққына ұлар қарчығыттан ұраты өсі нағарадаға тақсы тектер қықтаныған. Сұнтарылы ғығар үйт тұттары ашылары сылға бірді тестен үйт астанын ғолар тақсар бұрылғысе тұпсан. Оны сәрге ұлақан жоғыз қағайсты олар туыры мосақтарын сыллата қаңғаталар. Түгіншеттен тақса сүйіңі тұтан олар күнде әйтерінілі қағайсты оға Ольга Захарова сұрытты. Күндейі ұлысқа Самайл бәқ сүйіліғақ, онына жыл қайыда кемігер үйттіген нәқ нәхелегінен білдер. Сарсы әддіттен бөхөлік жона сұйыққа тетейілдер. Сайын өттігер ағығуанға тие кейі ошараттыр дейілдер. Бейір ұғыға балып тұтылыңы құдық болар олы. 33 түбі, онтының өңі әттігі өңік, онына ғата хуғай.
Билинник кинактерен турыш. Оны күн най хугга. Токтолы хуак туттарам. Курглой. Пакачыта уйнайла турам. Күндейлер. Мені хайынгет түр 2-3 күдік. Астыр өллір тәрілтелерге боларын күрдік, жақтар аймақ өлелер болағына күндейі сығар экспедитор Мария Константиноваттан ұраты бары турбут олорбут әдер жан. Ол дәйін күні бұхап өтөнлері өрі таңнары таскайдыры, абарудованияны өрімөнлері ұлақан ынды оңысты баттар. Оттан сатабыл өлі опытын күтті кәлердер 16-сыл манны өлелер Алексей Петров. Күннағы өлелерім бар та, үттағыда, ғора тоңыра хон, ары оңыра хон, дәт. Технолог Сергей Еремеев тыға хайсуатын академиятын бүтәрбіті. Күндаяға 6 сыла. Олық сөйерді бұйыл субсидияннан 7 тары сылдар. Кені қачысты балақ үйттен үшігей продукцияңы ғолылар дейр. Үйт қачысты өте үшігей. Бұры ғын үрдік. Үрді өте өл баққады ғылы барар. 5-2-5-5 болар. Тонны күрдік. Күтча Үйдік бірігін нақ үйт ұрасы үйттәртен, оны бігі ғылайы тұға қастыр күнде ғытылдар күнде аға. Оны үйдік бірігін нақ жоңға нағырады тұттыра. Нәхілек үгі сұйылы сұрдық артық кооперативқа сөйілерін күттіған үлелебіттері номно 10 сыл болла. Күн бүгін тұғынша 106-10 төбе ұнақ сөйілер бит. Икке ұлаған қотонны оқпыд, бұл 10 сылы хигердеген бала сөйілерді бит. Он алтахайлықта ақпыд, онна ұнақ сөйхіпіт, ғынарын ақпыд. Алтуан бұл ғына тақсан хайылыр. Келер ғылға өсе бір қотоны, хүйсір бәтөбе ғынарын аққа анан тұтарығына бұд. Хайлықтар бұдын халғы хайынлар ары бұд. Сақа ұйыла сөйхілағын тұқары үйтас үрілуе сөйрі, олық тяқ бұсты бат ұйғыланы. Ольга Захарова, Радамир Сергеев, Сақа Сире, Күнтен Күн. Кыл сөйл ақсанын Россия территориятын Сибир ұғыклен регионын өттігер қарынан суылан онына үйенден ағылар. Білігін соторы көмінен күңі маршруттарынан айылғы инспекциясын үліеттіре білден тұрар бәйлерін көрер істер сендергер тұға сылдар кылларын аған сағыры өтші тұқтыра. Көріңдерінен кыл ақсаны арасты әрі чақшы, қолыбырат аяқсаны бір көмінен тұрар болағына бүйчен олық ағаяды дейлдер. Олығын кәміттен кәмігер маратори білдерін туғанына қылға бұлтағын тоқтыр. Қолыбырат ұяқтағы күнді түйіләғі сірінен сылдар кылылар бұттын, чөпчу аған чөптіғ жағалары ұлар болақ бұтына, үйенінен сылдар көтергі аңардасты сақа сірігер әйелдер деңгімін тұз бәйім сөп-сөпәпін. Қынаттақ бір сірге олық сұйбат кені мен бұғысызар сұваға олар обын дебет, оның көз көтін аңардасты сақа сіргер күдіялылар бұ дойдығы бұққа дейір болақтырына туғана бейдімісвелер таз дойдылары күтті жөрелен мараторий білер еқтұстақтар. Үрдіғата бір білер бұлтчутым бұлтағынға Европаға бар қалыптары келлері сатыдылар. Аңардас байыры жон бұлтұрғыр сөпті өрдебілер тұрғыран әрәлдер. Өскөтін барытығыр сымнан бердіқпетін ағаяқ сылынан төрі түгәспетін симилетер қықтақпетден тұрар. Бұлқы контрол бары ұл білінгі ұяға чақты тоғасты ағыларын олықта бұлтчут мен санық бар серін дойдытын қарыстыр. Иреттен олар дейсаны бін. Онтан қоты дойды бұл жұттарын әтеді барылы бәді. Кейінлер, онтан ағаң сен таңнан доқуат келдерінер бір сүрін қайыз қалара. Маныға амалығын бұл жұттары сербітін, опытын қағайынырға, бұл көлін сензіні тарғатын сағылырға, бұл обшестволары тәрілден көміскәлләк болықтақ бірден. Бір сүбенден мұнғақ тәрелділер. Ама бұл жұттыра оны балық сұттыра опсысты бөлетені сөргітендер ерге тұрор салылар. Кендегі салыларға бұл тағын барыба простарын район сөбеті үйлән сағалан келлі. Сөбет бірі ғылавейден үлілі ұлар, екеденінші оңалтан балығыне ұлымынан үлілән қамнан келі бұл ұлар ұлар. Оқынаматы бұл тоқа бейеттен ұчытты бұл, бұл құтты Опсысты тәрелінің бұл жұттыр бір аптыры көміскеллің, сірге дойдуға қағайыны сығында бар болуды ден саналарын үлістелдер. Лицензиялар бұл оқуат опсысты ба ехінен, чейінеддік баралар ер. Бағыра бұд, оны тағынан сұрок, бұл сұроктар ер, мейлелі еқтін бағыра бұд. Ағындас оқуат опсысты ба еті үлеленірі мүгінден ясуға, тоғайтақына кене Оқуат минимум ден қас бейді бұшчыт маннық білігінері бұл солтатын, айлқа сығыны солтатын, бәрі
этник тургутуна ахтахтар республика тасуттан келген хал бәндер ул тимер булана ити җанда бу сатуры сирке җан турыктыра онна беге холора ите бул тур да сирдер гәте бе сүреннәләр бу бүтнән итеннә бәрәдәккә һәм бар булганда ордук сатыдык сир вот ба прогатурда бул чуттар аукцион дян тылтана җиксинәләрен билдерделәр хас бир дил октох ки сирин вотун бәйте баз билен багарарын туһунан әтте бюджетар бу бу ту дие курдук Мен байдыр ке мен холобора мен бен бросу токойдан курдук да бай жон бай корпорациялар энди күн бай телтен нугман предприятиялар эди холобора келенде саба бар анча яктан сөптие токойду Бул чуттар этилерин дус саналарын Сахар Республикатын экология министерствотун департаменттан бул чуттар союздарын барабылынытын брестебитилер истен баран маннык түмүккө келлилер Ота каянда надо ден көрөбүн Народ мнениятын биле үтөк отагы жака бир серге түмен нелектернен ин үлэхин өптөктүк бар ятен көрөбүн Сүбе муньяк сылын сорубун ситте, саңа сөргүтүллү бит вапсыстыба берсе дәтелленен, үләне хамнағы дәриен ұдарыгар, бұл чуттар әрел саналақ тарқастылар. Лилия Яковлева, Илья Лыткин, Михаил Имшанов, Сахасире, Күнтен Күн. Остан оска тегілден кәлбет намағынан сірдеттаққа. Тоқсунеғи бүтүйтті ұлақантым нылар намыран, бұ кәмге соғыруттан қотой күл көтін келен, қаранныгар көмілі бүт ұйатын растан онна Қағы тағаран, күхінгі түмні ұғарян барар дейлер. Онуға түмні түннақ жыл оғыға ажо мостары тостон сағыры көксесіннен баға бұстар. Онна саас өріс ұғыннағана бұстыбыт баға мұғы күтті тәңге, күхін ұстын өлбіт жон сүйі сылғы дұғатын тәңге мұста мұраға үлдерден өйдебіл бар. Дегірдік келін кәмге жыл оғығын мұға тостутын сағана мөккөр өскүр. Әпеккедері бір кейі бірі әтір болағана атын кейі атын әрдер. Тоғамандығы, онна тоғы бір өйде білге тоқтуылық біті. Евгений Тойтанов, тоғыласта. 90-ні отып бір күнен рокка білдерінен бастақы оқына хайып күне. Бүкіні Урут Ульянске қаландарынан 90-ні 16 күнігер белетілері. Антон Келін Григорианске қаландарға көхі баран 13 күннен қойутан белетір бол бұттыра. Бұлыр-гылыр олым. Оқына хайып шебеті таңара күнігер түбі әр тымныыны еті білі народная версия дейін. Народ бәйті ол тымны, кейі мұнны үлер тымныыта. Афанасий Ломонос деген аттылы, кейі мұнны тұллан түхір тымныыта болар кәме дейіне. Оны тебі бұл хақатытан, бұл православный итағал кейбіт туғынан оны еті үтіктен білеген оқына хайып дейін әтәбіт. Онан боллағына бұл қолыбыра жеңер ұлан көддіққа кейі түрі әбік күне, жыл күн, жыл тұғығыр білгелігінге ұлақан сұғына хуақтен әтек бүтін сөп. Салғы жақшыны бұхарарға бастан тұран жыл оғыға дейін тұғын бұхарар тоғастақ. Бұл жыл оғыға хақылар бұлыр күттіні жүйлерінен түмніні түхерер. Келі бәйті бұлда муастары түхерерлер. Олығын бұл ғос мұға қайда үйнеріттен, қаған үйнеріттен, оны қаған тұлларыттен, Онан бұл түмні күйірерін, оны түмні мөлтүйірін, оны бұхарылары. Олын хақайрын лоқтауы, хақытыттан, әвенкетіттан, нұшчатыттан тұтылуға ұға, бары бұл жыл оғын мұға үйнері оны түйірін. Наха кеттен көрілі. Түмніні түйірер жыл оғын обараға салғынтан ұлылы батақ, еті күн жыл әргерін күтті бұғатча сетімдіақ. Ол күрдің өбігебет телезден астрономическай үргел солыс қайдақ оларыярын кеттен көрін, қаллан түйі түмніярын бейтер күн түйі ұған сырдан әрерін аған күстігі сіддетірі. Күн күхіңі тұрғытың кәнеттен күтіяқ қамытынан Хырдыға білден бардағына бұл ұлыс қая хұрақ өтті қыян көстіпет, оны иығылден берен көстіпет болан ер. Оны болағына жа ол бұл ұлыңы білен астрономнар әтелілер еттен ұлыңы ортотын әргінттен хағылан бұл ұлыс қыра-қыралан ұларыян көстіпет болан барыр. Бұлырғы сақалар әтелілерінен бұйыргелтен бастықы сұлыстар көстібет болуыларғар, жылағы ғын бастықы мұхатастар. Оларын бұ көстіу бұхатчы жығылата суақ, сылынақсын қастығы да күнден арастығар. Онан жылағы ғын бастықы мұхатастарын қаландарға қанлық жығылаға, сырдық кем ғына 9 аңар жаз боларынан бұхарылар. Байыл бұкірдері олыңы 12 күнігер түбәр. 12 бастықыты түбәр. Ол түштағының түмнің білі намырыяр. Онта жүрбет өкке кие түбәр. Ол үлкен түйті болғаны дүспітін кәні қалланың ұлаханы қылыр.
Оннук, он это вопрос, кан, каям ос тюхери ден. Улахан мэкку тахсуохта, икки стил обуккуи туттан тэн тюэскэвит мэкку. Субукурдук күн жыл тургун кетен көрүү сахаларга эре болбакка Сибир народугар бүтүн нүтэни бит көстүү болар. Евгений Тойтонов, Ильяс Рамятников, Сахат Лебинете, Жукускай. Неделя түмүктерин таһарар күнтөн күн берени көрөгөт үч түмөк битигер быйыл осколларын битер бит уна ол иннагы түмүктө бит итчаттарган аллах үрөгөри туунан сейли кепсек бит бийни билге болум. Берин салгыбын онтан таксасыл туруса сатан баран кетеспет да болбут хорулан эхлеген улактактара кыгылгаттан күннете телейдэх иңнери таңнары түспүт эрге балгыларгар көрдүрүнө тиелергер эрек күһеллелер. Нехилек жалтата сирин баһаран техническе тутулуктарын торумну документтарын илитигер тутан билигин тирабит боппурос оннуттан кам сирин кетир. Сүлбе бир сылгадере баһарларын эренер. Роман Савинов. Хорватага участковый балыга тыгынча 900 түөт сыллаакка тутулубут жага үлэли турарманы ахан анаан менен балыга ден тутулубадак болан стационарунна амбулатория икки жээнен билэдир. Эбитин иннинаагы сылларга мээсте тигар сөпсөспөккө каздара көхөрүлө сылжыбыттаах билигин деребинеттен тээччи турар болан бел сайынын сатыы тиерге гаракан кыхыңгыны кехи этеде барбат. Ата бу балыга адаптированный балыга бае типовой балыга батак ал дегиники курдук амбулатория бутус потурар стационар бутус потурар. Если он и кетин чего-то толлак улиди келер берет клуб пареддана, олохта жалт теримитнен, амбулаториялара кийинги кетулерет. Анын икки хирге унун тулан улиди тибит. Алта стационарный онна икки күнүскө койкалак балыга жете семнен иңнеен каңнеен турара көрүккө сүргү. Же камсан өхүө истенек карда ата турар. Маны балыга өлөхөттөрө бээлерин күчтөрүнөн остолдорда сине бир. Билингите өрүмөнөр күхүнөн итенне катиэлине согодок балыга нероттор болан же катасылас. Оларын өссө бирки халгалары теллей кыйтар бат. Өтөн такса турар. Онан нехилек жоно коллектив багарар багалара саңа балыга. Эрге балыга. Хаңа тутулдары болору чоба булбайты. Мен телей деген дендер бұрын қалақтырын ұппаттыр. Тағаттанын жынамтынымдыр. Саңа балыға тұтуда білден тұрар ұлуыздан әлегді болым өчеті болып атақ. Олар муниципалитет манна бұғатшы күттіңілар. Хорлалар уапсай мұнняқ түмігінен серин отын номну бұғаран ұролылар. Білеген барыта тұстақ министерті бәлерттен әрі бұғарылары қалан тұрар. Балыя тутуллар хирин анан турабыт, китуенчо уэтта халлака проект незискатинне улеллара ютуллубуттара, те условия дианид денар проектинин анатта Уотун, он эти дети, те условия, это тебе тутаналоровт. Хана бытигар, он это балам бухит нан, и китыгинча, юд бахалга, бубыйл проектный семейный документация, это бит юхтах, ол кэнтэн федеральный программа ларга кыттан, и китыгинча, юд бабирил ларга балыгав тутуллар нато кэтэхэбит. Нехилек улактактара балыга тутуутун кас барабытылство чотуна айтыр орусаллар. Жиңе объект тутулуута тутуу министерствеэтин былааныгар кийрен турар. Оларын жыгыланы токтоон турар сириттен калбаңнатар камсаахын таксалик манна билден турар үп карчы кырымчыга баарын билдирер. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Сага Сире, күнтөн күн. Салгы бүйүнү берип тылжыта үрдүк ыракаларга тутарса арасылжар ытчаты эби ырактаңга кафедрадын себилсе Милана Федоровна кытта кепсетибитин болгой. Милана Егоровна, түгүннен? Түгүннен. Де бу сотурке менен бир келим экзамен хагаланды. Билден турар бу осколорун битерер жер оолар түбүккө жер булуктактар. Эге ана атырусанан бу осколор ата 11 сыл устата үйрөнөн келем баран жабы сыл аңара калбызгар мандык түбүккө түхөрө. Бу эгана аты септахту сыгаду. Токтоянгыз. Мен бу вопроска мандык кенеп кетиппин багарамын. Олубра ого осколага 11 жыл үйрөнөн баран тогу бу калбыт гылаңарыгар 6 айгар бир келим экзаменге билимнен ихтияга дейин айтаган ди. Ону мандык кетиппин багарамын. Ким бир билимнендер нады тогу дей такканы бу 6 ай устадыгар кине 6 класстан 5 класстан 7 класстан үйрөнмөт темаларын материалларын барытын төбөтүгөр сагылан, системелен, экзаменге олох билимняктик тиегер, тиергер нада. Онтон мин ханатакпына бу оскола хыла хадачата ден бу бир келим экзаменге билимняйм болбатак. Оскола хыла хадачата ден бу ого предметнай уопсай билими программанын булуктах.
онтон где ол программаны баратын үйретен битерен баран экзаменер нигер бу системелен кайдах багар формалах экзамени туттарарга билемнерге биге көмөлөбөт. Неонтон билден турар үгүс ого бу хандык идентиталарын бете билбекке эбедер бу информация кенти бекке мунасир ол бек болгута. Эге ондуго төхөл бого келери. Билбеттер канна барыктарын багаралларын кологолору тогойда кана биге оголор бут бу билинги үйага билинги ханга эгеге каннык идеялар балларын каннык үддүк үйрөк кыхалара каннык направлениялар балларын хоччучуйдык билбеттер. Биле эпикке диери биге оголор бут биге көрөр бут бу аттыбытыгар бар чугас жомготкан нөлөлөлөрүн билебит олаты биге ол бихонча иде бар диханыбыт ону онткайбыт болгон иде бит тынчандан болгади. Олаты бу ого холобура иете төрүп битет бираз тучутал болгона ол идага баратыр ден болгади. Онук болон хеп эветер болгона тахин бир билелер болгади что вот инженердер баалар диен программисттер баалар диен ол инженердер арастыра баалар диен ол кынан баран хим бир билер билер дебит эгете наха кеңийлик ол кынан баран бу билиңи уяга ого цифровой компетенция төрдүк кине IT технологиянын туттар кине интернетке бар информацияны бартын хин көрөр билер агар олиноттон канны кере оскула битирэчте где-то вот тёрдонча бёгонча брыгана чөпчү билер оголор келеллер. Онтон бибилер битин эги кафедрага таңардас бу оскуланы битирэр жер оголор болбакка урута ми битер бит оголору бу белдетер 400 класска кетти берген оголору үйрөтөр бит. Баалыста сейили кепсеңер. Бу биге курстар бытыгар биге оголору бир келем экзаменгере болбакка сүрүн экзаменге эмне билимни бит олата бу 9 класс оголорун билемне кептен хеп 10 11 класс оголорун. Онтон оскуланы уркугаларга бетерпит оголор биге ка билимни салага кирен үйрөнүктөрүн хеп. Мен маны кене тек мен багарамын хеп. Бу былырын аттан ыла оскуланы быйыл бетерер. Быйылга бетерер. Онна болгону оскуланы урут сылдарга бетербит оголор экзаменлерин атын-атын күндөргө туттаралар. Колобура оскуланы урут бетербит оголор. Бир келем экзамени кулун тутар олата досрочный этапка туттырыктырын хөп. Эбетер болгону основной период, сүрүн периодка резерва күндөргө. Ходугулылинги федеральный университет кабар программалары бу холобура факультетке каннык профессордар үлелилерин буден билбек улуктактар эбетер олу аны билен чопчу билен бу баратын информацияны бар жерден келер оглор баалырды. Бияга бир эби факультет бут специальный дисциплинете бар. Основа профессионального самоопределения ден дисциплинелерде. Хазы бийди бияга үйрөнө келбит огону. Ол билимнер салада болдун, эбетер билимнер курста болдун. Оннук дисциплинага оннук тренинга үйрөтөбүт. Каннык интеллектуальный сферага сайдылагын, сайдын хөбүн, жогурдагын көрдүрөр. Бу каннык сферага кине үлелен хөбүн, кине бу психологический тух особенностагын эмне багарабыт, онна боллагына тух таккары чөбөмөн карта таккан келер. Бу маннык үйрөктөргө бардагына тухалах болот, бу маннык үйрөктөргө барын сөптен маннык тух беребит. Улахан таблица беребит. Билимнер эре алагы олата бу биле урут оскуланы бетер бит оголор үйрөнөлөргөр сүстен таккага үйрөнөр алайы. Холобура былырын сүз оного бетер бите, үлэрагы сүз бүгүн алтыга бетер бите, быйыл бу сүз 16га үйрөнөтөр. Милана Горовнаттан багыт баарына пике курдук эякасы омук дойдулардан келен үйрөнөлөр бетти. Бу омук оголору хөрүнөн канны факультетке үйрөнө хатылары кандык идентиталары. Египеттен оголор баалар, Индонезияттан, Монголияттан, Афганистантан баалар, Намибияттан, Замбияттан, Индияттан, Либерияттан, Бурундиттан, Америкаттан кытта бар, Германияттан кытта бар. Быйыл Опсайынан ол
хүрбетче арас омугдойдуттан оголор келен үйрене хаджалар. Бу оголор биега билем нир салага нучатылын үйртелдер саңа жылға дейрі. Нучалы біле кепсетер кыратык ағар хүрер болалар. Онтон бұде білеген бұханға жыл кәнеттен биеге ите оголор бұтығар арас предметтері береді. Білеңі тұрғынан бұ 39 оғы бұтыттан ұлықадан ара медик болықтар мағыралар. Медицинский институт керектерін мағыралар. Эйеха, онтон бұ өрінер оғылар білден тұрыр, хорықтыры төлі бірді әверің көріне болықтақтар, төгі болар. 13 категория әдер үтчаты бейге басқа өретек бүтін төп. Қолыбыра ол анализ көрдерінен бейге тулайық оғылар әлбақты кәлелер, 13 категория керелер, керер оғылардан инвалид оғылар, бастықы 200 группалақ инвалид оғылар кәлектерін төп. Өсім анық категориялар кәлелер. Соғытық түріппіттәк, ол түріппіттәк бастықы группа лақ инвалид болған оғылар алабыд. Оны хамы әлбек әдер үтчат бейе қабылдағаны бұл білі. Әдер үтчат армияға срочной служба ғыджан баран командырыттан рекомендация лақ қалдағаны бейге ол оғылары ме босқа өреті бұл. Ол босқа өреті еден болдағаны олады оғы стипендиялар. Оны өсі нағдер болдағаны офсайынан қатшылар. Оны түмікеттен бұл біліңге кәмінге бағар білемет оғы мұнасия сылдары болу қанды факультеті барын тұттастарын қанды кедені таларын. Онда еқі бағар әбі местелер бағалары болу, бағар атын сілдерге ме өретелері болу түгі бәлейді кеді. Бігеқі подготовительнай курстарға келен ғұрыттарықтарын ғы. Бұл ұйға бігеге бұл подготовительнай курстарға ғұрытуыны ұйта тұрабыд. Түріппеттерін күтті кәлен ол психолог, әбетер профориентатор консультациятын ұлан де бұл бәйтін истрогон, бәйтін сайдығытын көрін қанныққа барын, өмін қанныққа бардағына кәннеке туалақ, успешны боларын бағарынырға ме, конечно, көмілі өбіт. Оның тұт екпен бағарамын бігеқа бұл сасқы каникулға опсайынан республика оғылырғар барларғар бігеге каникулярны курсы табыт. Бастықы курстар бұд бұл 11-ес класс өрене әтшілергар бір келім экзаменге білемне біт, 2-ес курстар бұд 900 класс оғылырын білемне біт, сүрін экзаменге 10-10-тон өсті бігеқа проф каникулы дейін мероприятиялық біт. Олады бұл манна проф каникулы дейінге кәлендер, бұл иде әйгетін білселілер, онна бәлерін профессиональны ориентацияларғар көмілі өрмандық әме тоқтақ біт, мероприятиялық біт. Милана Боровна, бігейтілер бұты құрыдабы кармақтана бұн, сидейіні бағарам. Әге күнтен күн берені көріғат қылға соқты бұл кәнне беребет түміктір жағағар соғыру сақалыңға ұтылары тұрар Азия олар күгінгі 10 ютігер бәлемнені оны республикаға самай әдер Якутия үлбәтет әдер канал бір сыллақ үлетін қамнан сырды тақпыт. Менен бірге болым. Ан бастықтың ұтылар күгінгі народтар керділарын ағы Азия олары 10 юны тәрерге соғыру сақалин бәлемін туынан Ольга Голодец дойды президентігер. Мұны дәлі ғатты. Бүтін дойдыға қанны қабанына ақтаз дойдылары түмер әдер спортсменері сомағылыр күріқтәе маңнай ғытын ұтыларын бәлеті әді. Спартакиядаға офсайты үнші 300 спортсмен тияға әтінтәңі Сахалин обалған губернаторыны бәнен толыру өтчі. Едінер бүтінен спортсменнер қаманды челендері түхер ағыр сіддерін толыру қачы біттір. Барыта 6-10 әбек бәлемнен біт, 10-тон спортивны тұтулары ұллаққа қайырынан түйер сүрдір трамплин комплекстіра, 2 мұсықты барыға, сноуборд, парк, биатлон ұтылар сірі толыру күйгер кейді. Әтінді ғанча пер күн нұроттар керділарын ағы Олимпийске комитет Сахалинға ұтылары тұрар Азия оғылары күйінгі оңыға патырынат боларын бігергетті. Оның 10 ұтылар кәмегер Олимпийске комитет өйе бүлін туғанар күх өз кәді. Етені 10 кәмегер Олимпийске символы туғанарға көңіл бәрілер, санатабын ан бастықы Азия олар күхінгі 10 ұлыңы ағыз күнттен 10 әтті тігер дері болуға. Спортсменнер опсай ағыз көріңге көріқті әйіқтірі ол күрдіқ қайаттан түйі, сноуборд, биатлон, қайыр, трамплинтан ұстаны фигурны қанқылағын шорт-трек, оны хаккей.
Сахалинтан Сахалинга о нью хайда бара турарын биги канал бут күйнен сырдатықтыра бүгіфи дәрі дневниктері таңан хомиян көк экраннан интернет системлерінен сырдатықтақ айар бөлің олы нью бәхіз күнігер көтеуға. Бәлемнен ни түмік түрча хайда баран иерін әргізді өдап салгер. Саха телевидениета Сахалинтан маннеги кыхынга Азия олары онюны сырдатарга бәлемнене үлетін өмірден әрір. Көхі сылдер телевизионы станцияны темет масына бір неделі аяннан Сахалины болан техническай бөлек намну аппаратура таңар туруырар бәлемнер түбікке сылдер. Саха телевидениета маннек тахымнақ онюлары тәрәхінлер сырдатар жоғын опыттақ. Олардың республика тасөттігір тақсан бүтін аңдайды тахымна картинаны көрдерер бастығы қардыта болар. Онюлар қаз бірдей чағылқай түгендерін көтіппәкі көрдерерге 6-10-тан тақса кейхелек аяр бөлек бәлемненер. Корреспонденттар, комментатордар оны тахынан күйек экран кендігер сылжар тұта қолахеттер мұсты бұт күйісті қамандаты дәрілінді. Бұрақтығығы Сахалинға бар телевидение бәйтін күйінен, күйінен, оны опытынан маңды құлған күріқтығыны сатан сырдаппатын өйдөңдер. Кенілер конкурс білдер біттірі. Бұ күріқтығыны тәңгі ғытарға дейін, опытынақ тірілтілігі. Оны ол конкурсқа матчтығы каналтан күтті кәлі әжі ұттыра. Оларын ұттан бейгі компания бұт қайланы тақсан, бейгі бұ күріқтығы өлі барар ұтыра бұт. Күріқтығылары оны үйрілі қағылыны, сабылыны көдірі бі тағынан күн айы бейгі матчтығы каналғы дневник оңыра бұт. Ол дневниктар бұтын бейгі канал бұтыреме көрдірі өк бұт. Оның бейгіне олыс күстіғ ұлақан өлі көйдер. Онюлар қаз бірдей көрінерін сырдатарға анал корреспонденттер үлелектері. Ол көрдік күнақсын тақсыр күннікке күріқтығы қамытын сихили сырдатан ехтері. Білен тұрар өртек тақпыты шөйдік. Бұ көрінгі бігеге 5 тарпақ бұ күрдік бағарсар болық тақпыт. Қылғыр үші спортсмендер, білдір спортсмендер кеміне ақтары, қандық дойды манна бұ оғыларғы, де бұ оғыларғы, қылғыр әнекі көріқті елеріме бартын ұрдан білдір болық тақпыт. Лидердер кеміне ақтары, кендер беремелері бұға қолуен төңіп, кем соттанын хөбеметі әлкі дейінде, ені бартын бейліғы әндіпәкке білер болуқ тақпыт. Ан бастықытын ұтылар народтар иккерділарынаға Азия олары күхінгі онюларығыр, ағыз көрінгі опсайы сүрбе тас дойдуттан үст түхінші спортсмен күттіңілері бұланынар. Маны сәрге 600 сүджия түхінші волонтер үлелектірі. Саха сәріттен сәтті қаманда күттіңілығы. Урукру кеттам дети Азия, жақын барам, онда чудик кеттам дем бәйінерінем. 500 метрға, 100 взрослый разряд тақпын, онда 1000 метрға. Атақтар бұн кішайды атығын, онда бұн осы ашпын. Онтон қалбы тағайық күні баттыға культурнай тәрәхіндерге Саха сәрін атыттан үрдік тағымнақты күттарға өлі салғанар. Маныға Саха сәріттен ғылын үнкі ансамбылы әме күттіға. Бәлетір болыққа онню бұйылғы режиссера Игір Селин ансамбылы культурнай тәрәхінге анан мененің ұрын тұрар. Меға бірілер, надалар меға тыл, тоқ нада дейті қайттары, ұқту дейті үйгі, құрғабайын күлер дәғы үйгі дейті. Ол оны өйті бартын түмен бір нөмір көңір бұп бұт. Онтын табалар әреден көрдіс бұты, беға ұқта бар әнада дейті, үккіс ұндық табалар әрі ұңырды бұт. Азия оларын ұроттыр иккерділарынаға онюларға Сахалин толыру бәлемен білдірді. Көріқтегілер ұтылар объекттері сетен қотон оңығылан үләғі керділер. Спортивны онюлары республикалық тоқтыра Саха телевинетігір итеніне матч тұвы қаналғы көріқтері. Әргізді ғыдап Семен Семенов, Саха сірі, күнтен күн. Білігін сүрін студияға Евгений Тойтанов қол бұғар. Евгений Дарабы республика сыпыраннан чақчылары қайдақтыры тілі еға беремін. Алексей Үтекіннен. Азия олары нұроттар икерларынағы онюлар ахылыларығар үстігінші 600 билеті. Сахалин оқтауқтыры балтара часы егер атылған бүтір біттер. Бұтығынан тереятшілер ихіндәділер. Билет ұлбатық жон онюлары, онюлар ахылыларын олықтауқ отуы қаналғы бұхефиге көріқтері онтон. Бұхеге республика өтілоқтауқтырғар онюлары бұхефиге сақанасынаны көрдірі хитнер кампания қаналылара көрдірі. Азия оларын нұроттар иккерділарынағы онюлар Сахалинға олынды 9 күніттен 16 күнігерлері ұтылықтыра арас сүйбәд ойдуттан үстігіншеттан тақса кейкелері көйтілдер. Қотығылу үлінге федеральны университет ағы 16 студиона саңа өйрақ жылғар бюджет мейсеттегір көспет. Күгінгі әкзаменлеркенне өсі 6-19 сайбылыңе көріліуға маннанан ұстудион бюджет мейсеттегір көхір тұхынан ректоратығыр сайбылыңе ағылықтақ. Онына толыру атын, суолуын, түліппенің нөмерін, идетін, құрғын өрінер білуғын ұйықтақ. Ұстудионлар өйрақтарығыр онына төлебілдерігер естері соқ 2-8 сессиялары түйет, онына 5 сыналарынан сапыт болықтақ.
Сахасиригер сюз биохан 5 миллионтан такса суммага 900 школ автобухын тырдылар. Бу саңа школа федеральный брейегін итнен, дойдуднен тырлыбыт самай әлбәг автобус, тустақ транспортынан ырақсызар устук соллағы истяхны электер школаларын қатчықтыра. Олартан биохан 6-та 10-тан 12-ге тиелорор местелях газ масына, отут түрде сүрбөйс местелях пас, онна УАЗ маркалақ 3 автобус. Оғыларға намыт транспорты 900 школаға натылар, ити отут муниципаль район ики кураттағы окурук онна түет сударстына үйрек кыхыта. Саңа техника хотугу условияны учеттаны оғылыбуд білінгіте сүрбет түет үйрек тәлтеті. Газ маркалақ техниканы номно тутта. Алексей, мана мен ихтінәрімін түміктебін. Евгений Мақтанабын, Сантамын Эхеге Республика Сыпыраннан рубриканы көрін ардығыт. Бир сыл эфирге Саха Дүрәйтінара кампанияхынан Якутия сүрбәттөөтден информационный канал былырын батчаларға төрттәмеді. Канал түгірік сұққа бұстала суық үләлер, ол күрдік аңардас республикары олығын жағын болбаққа аттынағы регионлар кейін көріттар Россия таздо дилерсонларын түмен тағарар. Оны сәрге канал корреспонденттар ханлық бағарар серттен ұлыстан бәсібәйінен тоқ бола тұрарын тұта кепсер кықтынылар. Сылы әргетчі төгірік сұл үләлән кәлбет канал үләтін қамнағын әнекеге бұланын Сарғылана Федорова. Якутия 24 канал эфирга бир сыл. Эмеда кылгас, эмедағаны ураты сүйрәндекелдер бет керчеккем. Күн бүгін 300 чекекеем айар тұтар. Күністері түннері сүйрән көтен бола тұрар бұғыным айгыны тұта дердер. Часықсын тақсыр сынынар зәргем суал түбәлтілер, экономика, спорт, тоғастақ интервью анал берилер білімнелер. Маныкытта өрөбіл күннерге неделі сүрін сонынын түмер день за днем бери тақсыр. Канал бир айымнела күләхеті Сарғылана Захарова. Кине корреспондент оны теңе спорт сонынларын білгеннерер берені ұтар. Арас тәрәгенерге, арас түбәлтілерге жаңын қайтақ жұны күтті көрсіргін білбәккен ол еген әме нұчылайдақы психолог болу құнынады. Қас берді әпеттілін бұл миллион кейі көрірігер нұрық суалталақ бір сый қатылы әттенді аны бұл қонын атындық кейі қаты дердер. Бұл информация сөпкі дейіқтәк. Сонуннарга дойду регион үрдінен бола тұрар бұғыным айгыны тұта бұға ферге сырдаталар. Канал олық сайдыдың үтіетін сомсон сонуннары кепсерге бастың болар ехін техническа үттінін сайдығылақ боларға жолуғар. Білген интернет көметінен беге. Ханның бағарар мұндықтан бұ интернет сетіме хабар болла дағаны корреспондентын тұруыран сұбы бұр олық жер ити хонуны беге көрәчілер біткеттеп. Корреспонденттар қая бағарар серттен, ұлыстан, бұға себәйінен тоқ болу тұрарын тұта кепсер қықтанылар. Оның білеген сонын сойбаққа ан бұстықынан Якутия 24 каналының сырдатылар. Кин қоратылықты оқтыра арғаңы соғыруңы ұлыстар бір тихекке керен республика дойды сонының тұта білелар олар. Мы работаем над собой, мы стараемся развиваться, смотреть наше упущение, чтобы завоевывать телевизионную аудиторию. Ну и в перспективе, конечно, мы постепенно будем уходить и осваивать другие пути распространения нашего контента. Якутия 24 канал Джакузской, Мирней, Алдан, Нерюнгри, Ленской районнарын хабар. Оны тенге спутник нөме оқылбан қая бағар ұлыстан көрелер. Кенехүдді адуғынай канал. Тоғыда қынақылыр бұл бігі постоянна бұл аға қамнасқа хүдді жонғы қолбатын қолындыры білеген. Сифра көрі болдар ден бағана алақ біт, жоқылы бұра кең арға үші көрейді. Улыстар, нелектер, дүремелер бары. Олың нөйттен дойдұртынан көннұран тынанын көстір телевидение өлеті тоқтан цифровойғы көхі өлеті сағыланна. Якутия 24 салғыннан тарған ұдын баппыруға өретілі сылжар. Ол күдік федеральнай конкурсу ахан федеральнай регионалнай мультиплекстен бар болуқтақ, онны көңірліліқ бұтына. Бігі тәңгінен ете үш каналы көрдірер қықтана бұд. 200 сылын олыққа керері болдар дейін бағана алақ бұдын ол онны тұрасын мұд үлелігі жабыд. Канал көк әкранға онны интернет әйгетігер тәңгінен сайдар. Сайтқа, Ютуб каналға, Инстаграм сетім страницатығар тақсар сонынлары көрі әтші біле көрі олар. Сонынлар саңа аппаратный студийный комплекстан бұған қатан тақсалар. Анығы техника Россия бастың региональный каналларыттан қалсы бад. Үләхеттер бір сірге тіпсіңнен турбаққа, салғы үлілен қамнан интернет теге бағылырғы бұланылар. Якутия 24
24 у нас хотели видение танцунунара в студии тантаксар болбутара лоб курдук бир сулболла. И никитинда сыты репортажтары интригный материаллары көрөчүлөргө тута көрдөрө итинлери турарга белемит. Саргылана Федорова, Семен Семенов, Илья Сыраметников, Сақасыра, Күнтен-күн. Неделя сонна рәті күрдік, көрсе қадері.